Ya. Halo semua, kembali lagi dengan kita Ses Lokos. Pada hari ini kita hari ini kita bakal main nih. Main apa nih kita? Ini gamenya kalau bahasa kerennya mah Five Face. Kita ceritanya nih mau open apa namanya? Unboxing. Unbox. Open Luis ya. Salah dikit. Permainan. Ada. Ini buat taruh di muka gini. Ini tempat parinya. Ini buat apa nih? Iya kan? Iya kan? Itu masih pakai. Oh iya mawe. Kita cobain. Buka, Gini gitu udah habis. Habis ya. Mana muat kan? Ini bang. Apa yang Black Panther dia sama apa? Anda. Oh, Ini buat main ya. ya, kita sekarang mau masak nih gimana ya? Ini buat ini. Dia sudah hilang. Oh ini cetak. Kan? Ini ngapain? Ngapain? Coba. Ini tuh bisa di sini nih. Cetak. Itu saya banget sih ngomong. Nih gini. Nah, alat mana buat main ini? Gambarnya. Ini apa? Ya? Weh, ini muternya. Nah, ini gambarnya. Weh. Iya. Oh, gambar ke sini, gambar Weh, ke ini sini. buat apa? Buat ngelap muka. Buat lap muka. Kotor. Minyak. Iya bego. Terus buat apa lagi? Krim banyak ini cuma satu spon. Ojek lah. Ini nyerap krim. Nih. Tempel dulu aja di stiker lebih gampang. Tempel stiker. Tempel stiker lebih gampang. Tempel stiker lebih gampang. Tempel dulu. Rapi dong. Oh, ini lagu. Harus ini. Lama. Kok nggak ada user manualnya? Oh, namanya itu ada tata itunya. Tata kelola. Ya makanya kita mau tunjukin di sini, oke? Dan ini kita sekaligus buat video tentang cara pemasangan permainan ini. Ya. Muter gimana ya? Jangan di kan gua mau ini dulu. Kok di Sorry. enggak bisa. Ini kecil lama. Butuh konsentrasi. Sip. Kita di sini. Mana bisa ini pasangan. Itu tuh di atas situ memang. Bisa mana? Nah. Coba bentar. Wih. Paling Mantap. masih sempat lah. Oh, enggak tahu. Wih. Apa tuh? Berapa kan dong nih? Ya, Ayo. Balik, tidak, tidak. Oh, bener. Udah coba deh, bener ya. Coba taruh di Jangan. taruh di palu. Mau main sendiri lu. Abe. Itu di sini. Apa-apa. Apaan sih? Ngangkung. Oke, itu nggak apa-apa kan? Coba. Lepasnya gampang. Bukan kan? Coba sini itu boxnya. Udah jadi. Apa lagi nih? Oke. Gimana? Langsung mulai. Oke, langsung mulai. Dulu gapreng. Mulai dari mana? Gapreng. Dikit kok. Oke, peraturannya kita mau apa? Kita baca boxnya deh, mana boxnya? Mana? Ada itunya nggak ya? Kumpulin poin. Nih. Sampai 20. Winning the first player to score 25 points is the winner. Bahasa Indonesianya kalau mau menang kumpulin 25 poin. Jadi kita harus ngumpulin 25 poin. Cari. Gimana poinnya? Dari yang ini itu bullet jam. Bulat yang ini. Yes.
Kalau dapatnya 2 berarti poinnya 2, tapi nggak boleh kena muka poinnya. Kalau kena itu nanti kan dihitung. Contoh, kita udah punya poin 5. Pas selanjutnya lagi kita dapat 5 lagi, tapi kita putar kena, itu nggak dihitung. Berarti kita cuma kena yang 5 poinnya. Jadi Udah, ya, langsung aja. aja. Langsung aja gambreng sebelum Boleh. yang sendiri kena. Ya. Gambreng. Yang di keluar ruangan. Ya, secara gimana? Sama yang di sini. Sweet. Ini pertama apa kedua nih? Nggak ada pertama. Oh iya, Itu pertama. Kedua, ketiga sih Bre. Putar, langsung putar. muter aja. Dua, Begini aja. sama 3. Ke kiri salah jangan. Ke kiri. Iya, bener. Ya udah, coba 3 berarti. Iya, keempat. 2. 3, 4 aja. Ya. Ya. Yaudah. Ini buat apa? Gini. Gue muter gimana ya? Gini aja. Oh, baby. Ya udah, ayo langsung. Oh, iya kan ya. Buat apa? Iya, biar kita nggak sakit. Oke, lu nggak sakit, lu Itu buat muka di belakang. Coba aja taruh muka di sini. Kagak ini nggak ada taruh ini, kagak ada busanya sama sekali di sini. Iya. Nggak usah pakai busa udah. Sini buat apa? Tuh, tapi di sini ada dalam sini. Dulu ah. Ya gue ngocok lu ah. Aduh. Ih, Ya, ayo. sumpah. Kevin. Kurang banyak kan? Udah. Gawat nih kaca bahaya. Gua sempet kecamatan nih. Putar. Puterin dulu ya. Nih, ini ya. Tiga apa nih? Tiga ya. Ya. Muternya gimana ya? Ke depan tadi ya. Ke depan. 1, 2, 3. Mantap banget. Semuanya. 3 poin. Oke, gua sumpah tegang banget. Gerasa tuh. Tegang, sumpah tegang banget, gak bohong. Berapa lu isi? 5. Berat. Mukanya apa dong? Maju. Nah, Depan. 1, 2, 3. Nampol. Nah. Gak boleh dihapus. Nampol gitu bro. Gak boleh gitu. Pas banget itu kelima gitu. Enggak, lanjut. Ketiga. Riko. Aman lu. Tiga mau udah aman. Sumpah sih bukan kedua. 4 nih. Berapa? 3. 4. Ini kayak 3. ini jangan cuma kotor nanti kotor lagi. Iya, nggak usah nulis. Twist. Ini pakai spons. Twist. Mulai. 1. Iya. 1. Tangannya udah gerak. 2. Kena semua. Atau jangan. Tangan gue burung. Ya udah tahan. Bilang aja. Ini mukanya gede banget sumpah. Iya 3 deh. Yang 8 kan baru kena. Iya. Emang 3? Ya kan nggak tentu. Ya udah lanjut. Nanti keempat coba comin ya. Aduh, bodo amat. Tapi Mana sih? lu sakit banget ya mau buat gue. Rapi kan? Pakai apa? Ayo. Ayo siapa menang dulu nih? Ya, agak. 2. Hoki. Gua 3. Nah, Belum tentu. ada nasib nih. 1. Udah. 1, nih 2. Sama berdua. Masih sama berdua. Ya Andreas. Kena satu. Kenapa kita kena mau main? Kok putih ya? Ya emang kenapa sini dia? Katarak gua. Taruh aja matanya aja. Kenapa? Langsung di muka taruh. Nanti aja kan masih main. Gila.
Lu kayak pakai tipek tuh. Ya, Mas Andreas. Ini mainin dulu musik. 3 kali. 3 putaran. Bisa sih kena 3. Biasanya sih 3 kena ya. Tadi poin berapa tuh? Gue 3 masih aman. Suami masih 2 ya. 3 yuk. Satu, lima. 2. Ya. Kena deh. Kacau. Baca. Pas lagi deh. Kena nih Kevin. Berapa ya? 5. 3. Wah, Belum nih. Bener ini parah. Parah nggak bohong. Itu enak. Tuh tadi lu poinnya berapa? gua tadi 2. 3 poinnya. Tapi 3. Ini 2. Gua sih 2. Ini bertiga no. Pikir Lu berdua berdua. ya. Gue 3. Guys, Sampai 10 deh. selain buat main, Sampai 15 aja lah ya. Kelamaan kayaknya sampai 25 ya. Apa 10 aja? 15 lah. 15 ya? 15. nih, aduh, udah kena. Manis gak enak. Gak enak. Udah campur minyak lu. 4. Kena 5. Isi dong. Isi. 1 doang. 2. 3. Diko. Putih kata gue. Emang putih tadi gue juga alis matanya lagi ya. Berapa? Oh, Enggak. Saya copot aja. Berapa tuh liatin? 2 coba ya. 1. Lagi. Somin. Iya nih. 4 gue demen nih 4 nih. Kan dulu boy. Mata gue perih. 4. Orang dengan hoki tinggi itu tuh gak bakal. Oh, gua lagi bagus hari ini. Cepret. 1, 2. 2. Biasa kan mau gua lagi tinggi. 2. Biasa ngomong gini kena. 3. Kan gua udah bilang. Nih satu lagi nih ya. Kena muncul langsung. Kena dia. Lanjut. Makan tuh om. Awas ya hari ini. Lanjut. Ya asal habis itu. 4. Ya udah 4. Cuma Andreas yang belum kena. Sama sih 5. 1, 2, 3, 4. Wih. Aduh, Siapa sih? Skor 7. Lo kan 2. 7 nih. Tadi gue bilang 3 ya, tadi mah mana aman. Gue berdua ya. Gue berapa lagi? Ya udah pasrah gue pasrah. Gini ya. Ya. 1, 2, 3. Ya, udah. Musik lagi tanggung. Gue berdua 2 ya. Gua juga 2. Wah, banyak amat. Enggak. Sisuin Cok. Kamu kayak pilihan. Ada satu kenal suku kincong hari ini. Parah. Biasa nggak kelihatan. Biasa nggak kelihatan. 4. 4, oke. Siap-siap tes kenal lagi. 1, 2, 3. Udah naik. Siapa ketiga? Riko. Lagi. Skor gua udah 28 ya. Udah 4. Ya. Gue 3.
siapa nih? Wah, Pemilik om besar nih. Pemilik om Iya. gede. Om Mani pemilik om. oke, kita lihat om kali ini beruntung atau tidak. Lima. Lima. Ini semua selanjutnya nih kalau lolos nih. Oh. Satu, dua, tiga, empat, lima. Wow. Men, hokinya men. 5 tambah 2 7. Fix. Habis ini menang nih pasti nih. Dua, tiga. 27. Gua tiga berapa? Gua tiga. Itu 4 lu. Paling kecil ada lima ya. 4 lagi. Paling kecil ada dua. Tujuh. Setuju. Setiap challenge pasti ada hukuman. Ya betul. Kita mau review ini. Iya. Review pakai review. Gak ada yang review. Buset. 4. Minum nah. 4 ya. Ya 4. Enggak. Kena ini. 1, 2, 3, 4. Kena semua impas ya. Mukanya hari ini mungkin putihan sudah kelihatan mukanya hari ini ya. Ya. Habis ini siapa? Kevin. Gua lagi ya. Ya. Dah. Pincar gua, Fit. Aduh. Ini ya. 3 ya, 3. 1, 2. Lu main. Lu kena lampu lagi. Kata lu, Bediru. Gila kata lu. Suwe banget ini. Macam apa ini? Ini apa ini? Berapa poinnya? Kita ulangin lagi, Andra. Saya 7. 2. Saya 3. 8. 2. Ya lanjutkan. 7. 2. Wah. 2. Gak bakal ini mah. Oke deh. Riko lagi. Riko. Ayo, 2 terendah tapi 2 terendah aja deh. Ya. Yang kalah 2 terendah nanti kena hukuman. Udah itu udah putus. Udah. 3. 1. Nah. 1. Belum 1 nih.